Beterlenme. Bername ma Binge de, ewro Dêrsim de heqa Xizir ser o, asma Xizirî ya, Xizir ser o qesey keme. Lê ma de pîrê ma esto, Pîr Bawo Hesen, Ocaxa Kureş ra, Ocaxa Kureş ra o, ewro loqme poto, roze gureto, roze Xizir gureto, ma baway de qesey keme. Bawa la na çilû pane, ya Xizir vaz, ya Kureş vaz na çilû pane. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Kureş, ya Xizir. Jû ke tenge de bêro cêrîye, bêro cemilîye, kozo jû de ma waz uza ma rê. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Xizirê homete, Kurêsa sata tenge. Des û dîwanî desta Kerbela Muhammed Alî. Ya Muhammed ya Alî. Hane. Nêvam cemilîye. Mere. Ya Muhammed, ya Alî. Vama tambur bize desto, jê baz hem. Tamam. Kamil, kilama Kamil ya, Kamil. Bezna Kamil rinda cêra zewna rêze. Da qurbanê to bo, derdê to çikom ra vaze. Vano da pîr nas kena, zalim ra mebe riza. Merdena mi ra tepya dayê. Benê danê aro dizan. Hardê Qazan Qala Kamilê mi hardo hîto. Vana yê mi jû lazo, mi rê xêlê omito. Apo virênîya homete mekeve. Meytalo vera çimunê mi şito. Bezna Kamil rinda cêra zewna rêze. Derdê to çiko biko da. Vana zalimê Mewlanî qisle sano Qazan Qala. Dayê qurbanê to bo, çadir sano Kela Fatê. Haqo virênîya keş meke, dîna mi ser o bîya dîna xo waqî. Bezna to Kamilê rinda cêra zewna rêze. Derdê to çiko biko, dakila kokimê ra vaze. Vano da pîr nas kena, zalim ra mebe riza. Zalim merdena mi ra tepya dayê. Benê danê aro dizan. Zalimê soferî reqî şarap simito. Kamilê mi berdo rayê sefkito. Daş uzaxê dundile zerrê cigêrê zerrê mi de rencito. Bezna Kamilê rinda cêra zewna rêze. Bezna to rindeka biko uşlemna cêraze. Derdê to çiko dakila kokimê ra vaze. Vano da Haqî pîr nas kena, zalim ra mebe riza. Merdena mi ra tepya dayê. zalim danê avro cizan. Wes û war be baba, Heq razî bo. To nas bikeme, kotî ra wa, az zanon, kamij dewe ra. Şima Kuresan ê, kudan ê, yanî, ma rê qesey bike. Ya. Aşîre olarak Kuresun me. Ya. Ezbet olarak Kudur me. Torna Alî Kud me. Torna Alî Kud. Evet, Torna Alî Kud me. Ma ez lazê Gulavî yo. Namê mi Wuşen o. Peter ra o. Namê dewa ma Peter a. Ya. Ama tabî hanî, 1970 de, 75ine de vejayme dewe ra. Ameyme îta merkez yanî. Abi beraber. Îta kî îşte xo rê nîya înşaat mînşaatû de gurîyayme mendîme, hata nika heyatê ma nîya sürmüş bîyo ama îşte. Baba, ora demek 1990 de kî na dew ka tal a ya kî pirr a? Ora demek kerde tal, 1990 de ya kî? Dew pêro tolî, tolî. Ya. Nika dew mesela hanî o waxtê 38ine de. Ya. Siro ke esker dewlet amo miletê Dêsim qir kerdo, jûyo ke mendo rusno surgunîye. Yê verênonê ma nîya qesey kerdêne, vatêne ke 51 de men mantiqa bîya ra. 51 de. Yasak mintiqa darîya we yanî. Yanî men mantiqa men kerda yanî. Dew pêro kerde tol, milet rusno surgunîye. Hukmatê amo Ya, Welî Uşenê Îmamî şî pêter a. Hunermendê de Welî Uşenê Îmamî zaf hunermend o. Mendo ya. Çike tu yo? Welî Uşenê Îmamî. Moa xalê mi yanî. Xalê tu ya. Ya. Moa mi yîne ra yanî. Ya. Usê Îmam be Alî Îmam ra birayê, ez to Welî, bawa Welî Uşenê Îmamî vana. Nika nî Kilamê de kamjî yê ma ra? Ez van tabî, kilamê yê Welî Uşenê Îmam zof ma kerd ho vîra yanî. Hanî ma nîvatene ra tepîya, seke nika mesela hanî milet cênc zonê ma qesey nîkenê, tirkî qesey kenê, zonê ma bîyo vînd, î lawikî yê şaîrûnê virênû nîya tayê bî vînd. Kilamo tenek derg bî ama. De, tabî ez aye to ra van yanî. Ya. Mesela nika nîya de na kilama ke nika mi vate, siro ke na Qisle ta Tuncelîye de virazî. Ya, Qisla, Qisla ya. Dundile ra pê araba ra ewk ardê, kemer ardo îta. Kemer ardo. Dêmdîya. Bira ewre vaj. Na tepîya xalê mi Welî Uşenê Îmamî vat, na lawike. Ya. Lawika kamil yanî. Ya. Von pî û kalkanê sima şîyêne talibû, rozê Xizir de cem cemat girêdêne, nê ke dêne pêro ardêne were, dûr şîyêne talibû, vatêne qarşî jumîn mevê, cemê misayivên girêdêne, cemê Heqîye girêdêne, ma rê qesey bike, şîyêne pî û kalkanê sima, kotî rê talibî yê verênû? Yê ma Yê ma, yê Alî Kud la Şilan yo. Heya. La Şilan. La Şilan. La Şilan ya. Ya. Mesela, jü bolmis bîne, birayê were vaj, jü, yanî giranîye ser o bîye. Efendim, hore vaj, çimê ho şara şîne. Virende hên vatî, vanê, çimê mi şara şîne, şîne mi sono gino war. Ya. Ma şîne na uşa Şilan birnêne ardêne. Ya. A kerdêne wertê adirî, yanî kerdêne wertê wela adir ama ya kerdêne bin ra vetêne, kerdêne bin ra vetêne, bîne nerme. Bîne nerme ama werte de nîya pê kerd qilasnêne ra ardêne, jü law sir sipe ra ama rindek piştêne, nîya kerdêne verin. Jê xeleke, ya. Ya. Nîya ma kerdêne verin, jê binê purîzine. Ya. Mesela, Uyo ke, kamij uyo ke. Domono, çêneka, cêneka, kam beno bu, ha. Çêneke, laz. Ray bîne kerdêne piro. Hîrê rey, nîyo? Hîrê ray bîne kerdêne piro. Hîrê rey ya. Hîrê rey. Se vatêne o zaman, çi vatêne ya Xizir, ya Elî? O zaman mesela ma rahmetî pîyê mi kî, rahmetî Haq şêro, merdena sima şêro. Namê pîyê tu çik bi, namê ki vaze, o dira. Namê pîyê mi Gulavî yo. Eyvallah. Gulavî yo, pîyê mi mesela hani milet ontene la şilengo. Mi lewe de zof ci rê uşirê şilen merdêne. Ya. Şîne mi birnê nardêne. Ey kî ontene la şilengo. Mesela, hona ke a uşire kalp guretêne qilasnêne ra, vatêne destê mi nîyo, destê tu yo, ya milaketê Elîyê Kudî. Mi werte de meverde. Mi werte de meverde, bê cemerdî, ya Hîrê cayî de sikitêne. Zona. Hîrê cayî de nîya sikitêne. O lara tepîya nîya piştêne. Vatêne bere, ca ke linga milet ra cinî guna, mesela hasa wizirê to ra o zaman. Tabii. Mal, ga, ra, ga, mal, hasa to ra kutik mesela. Cao ke hani linga keş ra cinî guna, cao de pak de binê kemere ra ke nîya wele ser ke bî, en vindir uza de. Mesela o to berdêne en derdêne we. O mesela domo ya çêneke ya hermete ya veyvike ya cenc kokim bîne rind terefê Heqî ra. Ya. Layê dunu cêr de bî, layo sur sipe cêr de bî, nîya. Layo sur sipe cêr de bî. Guretêne eştêne verê çiman o, ya, ya. Eke çinê kî baxçe ra ardêne yanî. Wayirê şiya kam çê, ez wayirê çê ra waştêne. Waştêne. Lay girê eştêne jî, sa vatêne, eştêne verê ya cêde mi vatêne. Wayir vejî mi rê. Mesela vatêne, kot ke jiyar bî, dekernêne, veyndê na Elîyê Kudî. Vatêne dest mi ra o, nefes to ra o. Ma bê wayir meverde. Bê cemerdîye. Meste pêro ke no mordemek mi va de yanî namê to ra ez ney oncon law şilano. No ke rind nîvo to ra miqo keno, isterse kerametê ho veze, isterse meveze. Terefê Heq ra bîn rind îşte. Bîn rind, ya. Ya. Van bava, asma Xizirî sima se kerdêne? Hona Xizir ke nîyame sima se kerdêne? Pîyê to, şarê sima, na sarê Kudu, Kuresu, Dewrêş Cemalu, Bava Mansuru se kerdêne? Ma rê nîya qesey bike, Xizir ke ame. Ya Xizir. Öyle ne vajî? Tabii hani mi çimanê ho ra dî yanî. Mesela Gaxan ayrı, Pêleş ayrı. Eyvallah. Mesela diyelim ki hona ke Gaxan nîkuna, osemo, osemê verê Gaxan, nonê merdo kerdêne vila. Nonê merdo. Mesela ma diyelim ki 10 çêyîme, her kes ki nîya vira no estêne binayê. Zarbetî, şîr, ya ki loqme, loqme. Dağıtmış kerdêne. Ya. Dağıtmış kerdêne. Son ke bî ki na ververê lozine de adir birnêne ra nîverdêne, hani tiramjîye de bo. Ard kerdêne werte ron wuskira de, ama zorê ardo ron serê bî. Yanî kile kotêne ci yoksa. Heya. Eke ronin. Heya. Na ra ki o name merdo pêro çiqa merdê to estê, diyelim ki 20 ten merdê to esto, 30 ten merdê to estê veya merdê mi estê, 50 ten, ên vajî. O name yine jûyo ke to zona, o name derdêne we, o ardo ro estêne adir. Merdo ha. Ya, ya. Ya, yê merdo me yanî. O semo ke î nonê merdo dima yeno, o Narî. Ya. 27 roj Gaxan ra tepîya. 27 roj. 27 roj Gaxan ra dime. Ya. 27 roj Gaxan ra tepîya, na ra Xêlaş bî. Xêlaş, vatêne na rozê Xizir, na poseme rozê Xizirê Demenun o. Na poseme yê Kurêsun o. Na poseme yê Qirxun o. Na poseme yê Avasun o. Na poseme yê Usuvun o, yê Alun o, Demen o, vesaire yanî. Bira ewre vajî. Mardêne, mesela jûyo ke hanî nîyetê ho bî qirva kerdêne, ya kavir, ya kelê, ya biza de estewrine, berdêne estêne mereke, her sondane ya jê na toze, toze cew dêne ci. Wayîrê to bo, tabî o rozê Xizirî yo, yanî hanî yê sond werdene rinde nîya yanî. Her kes bize ya boxe ya mozik hên mal sere birnê rozê Xizirî de. Mesela ma to veyndêne vatêne bêrê lê qirvanî, ma amêne lê qirvanî to. Nîyazê ho da kerdêne hurdî, kerdê qirvanî ontêne, na rey Memed veyndêne, ma şîne yê Memed ser. Na rey Alî veyndêne, şîne yê Alî ser, na rey Gulavî veyndêne, ma na rey şîne yê Gulavî ser. Vesaire, her kes qirvanê ho kerdêne, eke qirvanê ho kerdêne, jû ke teptire zone, teptire kerdêne, jû ke teptire nîzone, kardîya yê qirvan, qe hîç nîgurênêne, ho dest nîkerdêne. Nêkerdêne, ya. Sadece mesela roza ke qirvan bî, ke qirvan sare birnêne, mesela na miley, miley Qurane wanenê. Heya, heya. Avî were vaj, yê milo ser o wendêne kar ser o, teptire kerdêne, a karî puf kerdêne, yanî kerme nîyêne piro ke kullanma bir yerde yanî. Heya. Rena ke, serna ke qurbanê bî anca, mesela, ya. Kamij asme veya serre de rê ke to qirva kerd, na karê qirvan de kullanma. Kardîya qirvan a. Ha, yanî teptirîbîyayî bî. Heya. To ra aye vaj. Mesela qirva ke berdêne ya çarnêne qulva ke kard bonce, hîrê rey ma berdêne hard, hîrê rey ardêne vilê qirvane, ma vatêne teptir bir Allah, teptir bir Allah, teptir bir Allah, ya Muhammed, ya Alî, ma eştêne ra vile, kard qirvan ser nîyêne ro. Yanî o zaman kî tepîya mesela hanî wexto ke Çilê ho fîtêne ra ci, xo ra nîyaz birnêne. Ondan sonra qirva sare birnêne. Milet tayê bervêne, ayna jê meyît, şîne meyît. Bervêne, yaxê ho guretêne dest ho, ya, ya, babayım, ya. Vatêne ya Muhammed, ya Alî, ya Kures, ya Duzgin, ya Xizir, ya Kures, ya Duzgin Baba. Ya Dolu Baba, Sultan Baba, ya Oğuz Zavdel, ya Harşiye, ya mileketê Qelxero, îşte milet hên ho rê îbadet kerdêne, duayî kerdêne, loqmê ho dağıtmış kerdêne yanî. Peki baba, o sandık ke kes nêvatêne baba bê venga Heq de, o zaman milet xevere dêne miletî, vatêne bê venga Heq de, çewî de venga Heq de. Tabii ya. Nika o çik bîya, gonîya mi to ra. O zaman dewrêş kêm bî. Ya. Kêm bî. Mesela jû ke cayê dewrêşên kerdêne, mesela rayverê ma bî, Haq rahmetî hewezî kero, îlk Kuresu. Namo çik bî baba, bimusme. Rayver Mehmet Özdemir. Ya. Dewrês Mehmet vatêne ta Kureku de. Kureku. Îşî İstanbul, İstanbul de mekan. Eke Nazmîye de. Amêne venga Heq de nîyo ke, eke raşt ame. Ey veyndêne Heq serre de. Her payîz amêne Tolivo. Amêne Tolivo, na hetê Demeno ra dewunê Demeno, belka 10 mordemî jê min to tey amêne. Tabî, têna nêrusnenê. Hem sogîsê ho werdêne, hem mesela Salivê, sarê çê sewe mendêne, ey veyndêne Heq, na masê Erzingan bî, ya, derg. Ya, ya, masê derg, ya. Yê masey kerdêne lozine, o zaman sobeyê kî keşte nadir bî, çinê bî yanî. Lozin de, lozin de ya. Lozine de adir kerdêne we, o hey şîne werte tren de niştêne ro. Hem kî tamir ho cintêne. Hem kî veyndêne Heq. Hem kî bervenê. Werte adir de niştêne ro, nîya kosevî adir guretêne jê na parsînîyaj kerdêne fekê ho, vatêne, seke pû kerdêne, kile nîya tawra amêne. Yanî çok mi zor dîyêne. Kile amêne, mesela o cawo ke to ci rê kerdo ra hanê, Doseyê min ro veren. Doseyê Heqî vanê. Tabî, tabî. Doseyê ser wexto ke o doseyê hên rafîtey, ey o piskele na ra fekê ho ra vetêne, yî doseyê ser nîyêne ro. Nêvêsêne. Aa, hayır. Nîya bîle hurênda ho şayê nîvîyêne bimbarek. Ya. Vêsêne, O arada eke kut tey to hên dîyêne. Ama zanê ma veng Heq dêne tabî. Dîne, tuna yonguza ya. Ya, ya. Mesela o piskele ke uzay ser o bîyêne, hata vêndêne Heq cemê ho kerdêne serdin ke o ser o bîyêne şa. Yanî nêqedînê. Yê tayê hermetu domon ho ver şîne. Ya, ya. Tayîne mesela merdêne, vatêne tava. O piskele adî kerdêne werte o simitêne, a cinike domon ho aynen normal doğum ardêne. Yanî hên kirameta ho bîye. Zonê ma ra vêndêne Heq, vêndêne Duzgin, vêndêne Kurêş, vêndêne Ağuçan, zîyaro, dîyaro, vêndêne Dewrêş Cemal, vêndêne Sarı Saltuğî. Yanî koyt ke jîyar dîyar Muzur Baba, Xizir, Duzgin Baba, koyt ke jîyar estê, yeter ke name bizone, î vêndêne î jaro, ho sanêne ra, kotêne adir. Kotêne adir, waxto ke milet sizde hard bîyêne, ma sizde ra vostêne ra nîya çoku ra hard de vinetêne, tayîne ardêne tepîya mal sare birnêne. Tabî. O sogis ra hariç yanî. Ta qurbane. Ardêne dare de vinetêne, vatêne Dewrês Rayver, xatirê wayîrê ho de ma to a kafir me, ti kerametê ma memusne, ya, ya. Ma se kerdo, ma tolvê dest tuyme, ma bê comerdîye, wayîrê to bêro comerdîye, o qirva hona ke cem kerdêne serde, na rê tevdîrê kerdêne, a malek berdêne sare birnêne. Qurbanê kerdêne ya. Ya. Doğru bana. Ya. O zaman von tabî o teyt de vatêne, îşte filanca nîya beno, no kam beno. Îşte, yanî îşte de, ay, he, ay, ay, ay. Mesela suro ke kotêne tewt, kotêne adir, eke adir ra vejîyêne, tamur cinitêne, zaman zaman ke bê tamur çinî, pê dar, pê a masa cinitêne. Dar, masa, a masa, adir, ya, ya. Avî were vajî, çimê ho nîya cinitêne pêro, vatêne Haq dûr bero, dumanê fetelîno, ya çarseme ya poseme sarê filan mordemî ro dumanê fetelîno, belka Xizir bêro comerdîye, yoksa halê ho yaman o. Ya. Hakikaten vejîyêne. Ci ra yan bî? Ya, yanî, hewnê ho de dîyêne yanî. Avî were vajî. Yanî hên bî, o miletê ma hên bî. Mesela, cao ke qereqol nejdî kî, dewrês nîşkîne vênde Haq do. Îşte, tepîya tamur cinitêne normal qala Haq kerdêne ama ma şîyêne nîya jê na kurpî, bovê jê cavî, jê na hetê eskerîya ma hên rawo de vinetêne, ma vatêne esker ke ame. Nöbete guretêne ya. Kes mes ke ame, xebere ma rê. Ma şîyêne hên beklemîs kerdêne. Bon baba, tabî o zaman sema şîyêne baba? Sema şîyêne, jê nika nêbî ama sema. Nê, jê nika nêbî. Ama o zaman ke hanî sema şîyêne, sema î zaman, sema nikay ra daha rinde bîye. Ya. Çayê rinde bîye. Mesela, î yaşlî jê to, jê mi, mesela, sama şîyêne. Î, mesela. Cênî şîyêne? Ya, cênî şîyêne ama ya, pek normal bî yanî. Tabî. En yaygın nêbî yanî. Nêbî ya. Ya. Avî were vajî. Ey mi? Bon baba, peki, amene baba o dima, dewrês dima vatêne bê venga Heq de, mezru, dewu, nejdîyê dewa sima, başka ca. O çik ya? Vatêne venga Heq de, bê venga. Serre de rê dewrês amenê, pîr amenê, rayver amenê. Yanî o veya me, ma nêvatêne hanî ma rê vênda Heq de yanî. Eke jû ke onu bivatêne vênda Heq de, î rayver dewrêş rê ewk amêne, vatêne. Zor amêne. Vatêne ti mi ra kiramete wazena. Heya, heya. Yanî aye ra gore hiç nêvatêne. Ama ey ve ho vatêne yanî, vatêne mi rê tamur biyarê, ho rê sima rê tenê qalê Heq bikê. Qalê Heqî bikê, doğru vana, doğru vana. Tamur ci rê ardêne veya tamur çinê a masa dêne ci. Heya. Dêne masa ro, qalê Heq kerdêne, yanî hanî mesela ma ho rê ci ra na ra Heq ci ra musenê yanî. Tabî, rama ra Heq ya, doğru vana. Ya, hên bî. Von baba, peki, O waxt 12 xizmet înam ke, 12 xizmet çinê bî. Ya. O nika mezel çik o, gonîyam to ra. Ya. Ma o zaman ça nika böyle ma anlatmış kerd, mi va ke, hani maşînî beklemiş kerdêne, vatêne kesmez. Tabii, nöbete guretêne ya. Cem bozmuş kerdêne. Tabii, tevera yenê. Yani, yabancı yenê, esker yenê. Ha, o zaman hên bî, ama nika hên nîyo, nika Almanya de sama sonê ma ta şêr keme. Doğru vana. Amerika de sama sonê ma ta şêr keme. Çayê na to rê vate? O waxtê ma de, îlimê waxtê ma jê îlimê nikayî nîyo. Îlimê nikayî yayın o, ama îlimê o waxtê ma qisitlî bî yanî. Batin bî ama. Ha. Batin bî. Ama rind bî. Rind bî, doğru vana. Von baba, en aney bî, nîya, ênu qaytê layî kerdêne, doman vetêne şilane, aney, do asma de mordem asma to hesnay bî, dî bî aney. Ya rahmetî pî mi, mesela hani Vonk de veya Zaxê de veya Yüksel de veya Tilage de, Halvorîye de, Silizo de, Borre Bine de, Ginîye de, nî dewê dormê ma yê. Ya, ya. Bira ewro vaj. Mesela Mazra Bolî de diyelim ki, jü jê mi rusnêne to dima vatêne, aynî ra vazê bêro, lazê ke mi tenê rahatsız o, bêro bonco leyê şilano. Ez amêne pêder, mi to ra vatêne, vatêne hani, yanî, xever rusna. A roza çarsemîye ve roza posemîye ra haric kî nêontêne leyê şilano. Îlla da çarşamba, jü perşembe. Poncşembe ya. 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 Von baba, ala ma ra jüye bijine, jü nefes vaze, kilame kamcî ser o vana, zîyaro ser o vana, kilama kamî ya, ma ra jüye vazena. Ced Celalo yad bikeme. Hardê dewrês de, ortê zîyaro dîyaro de, ocaxo de. To rê lawika Sey Welî vaj. Eyvallah. Bikir, bikir Sey Welî. Mi vate kine gos ro mine meso harde kowa. Vake ba çiko tenî vana. Danga de qedîyo kim gore malumî ya. Resen bile dere ra dara. Çute viste ewrey ju zama. Qomo tavat ve minî koto. Dime ra şune harde kowa. Mi vendan va bike Sey Welî. O vengê ho nîyame ma. Vake çix de mende, di vistewrê ju zama. Şu destu ra kot vora mi vora dêra. Mi vendan va biko Sey Welî. A dota nîva. Avat mi kot qomo virade mi ho sikit mala xor mocika. Cinîya meserê Sulonda. Camêrdîya meserê Şivinda. Mi va law bide huyon û zengena. Çix de mende di vistewrê ju zama. Biko mi ke hênî va. Ajîya her keş mi rê esta. Kêdî dîna vozda zerre bono çêvero sero day ve ca. Vendanê jüvînî. Vake cimedê huyon zengena. Meyte kuye su gode liyon kuzo. Biko sifaqê sodirî sana ci. Mi tamirê ho kerdo destûnê çix ser o kot sema tewro. Biko çix ser o mi ho rê vênda. Vengê mi şîyo vejîyo ulu dîwan. 40 ospor mi Hemê Diyar de silam da. Vake kokim ra se vana. 40 şarê hawîn dadîya to de rusno. Nişto ostorê qirê qiskekî, çix ser o biko vîyaranamê ra. Vake kokim so wes mi ho rê çê de ret ke. O qerarê to wamo gino destê ma. Vake kokim so wes mi ho rê çê de ret ke. O îsê to wamo gino destê ma. Nişto ostorê qirê qiskekî, vaw tozike kerde çimunê ma. Şûne diyarê mêrate çêyî, biko hewnê sewe nîkoto çimunê ma. Wezo kokim peyser cêro ra, amo çix ser o kot sama. Nişto ostorê qirê qiskekî, çix ser o vîyarnamê ra. Ver verde şûme derdê ho hurdî hurdî ci ra va. Bimbarek şimşêrê ho ke da çixa çiqila şîya ra. Ci ra vejay di vistewrê jû zama. Vake bao çond roj o na ser o to çi bêr gos kerd kê ma. Cayê ma hên ke rind bî. Cayê pêxemberî no ewya. Çêneka de bao kerdî xismê çîya ma. Mi ra biker sey welî, çiko ti mi ra hênî vana. Haqa mo comerdîye, biko ti mi rê ser new dira da. So çêverê gomê malê ma. Kerd tever 42 maydange de pêro sare birna. Mi va biko haqa mo comerdîye, ti mi rê ser new dera da. Biko wese bikerî ma lê dîna. Eyvallah, Heq razî bo baba. Van baba, tabî verende na bawayî, dewresî, na çele de, asma Xizir de şîyêne, bimbarek Duzgin Baba cor esket de mendêne, vatêne kut çele, 40 roz manenê, çand roz manenê. Tu to zana, şîyêne, bawayê dewres şîyê. Mi Bawa Arwayî şîyo, Bawa Hesen Efendî yo, Bawa Alîyê Makilî şîyo, zewna dewres şîyê, bawayî şîyê. O waxt zaf şîyê. 20 serre na, 25 serre na raver her serre şîyê. O çik bîya. Ya. Ez 14, 15 serre bîne yanî. 8 serre ve 15 serre. 8, 15. 8 serre. Ez 8 serre tepîya hata 15 serre. Ya. Yanî de 8 serrîn ra gune 15 serre ya payîz ya asma mayîse de, gulane de. Gulane de ya. Bir tane hên ke dîna bîn roşt, to vatêne nîya tîj a. Anında. Bîne roşt, bîne tarî oncî. Bîne tarî, mesela milet î dewzo vendêne juvîn, yaşlı ya, mesela pîyê mi hêrdîsin bî, hêrdîsa wa min da. Vendêne juvîn, vatêne Duzgin Babayî top est. Bivoze, vendêne juvîn, vatêne nîyaz poze qirva bikerê. Milet cîrano pêrîna ha. Ay bî orada. O mesela nîya çimo ma kerdêne ra cintêne pêro, seke nîya cinena pêro beno tarî, kena ra ben roşta. Aynısı bir tane hên ke gurrîya amêne, hên ke gurrîya amêne, anîya hard lerzêne, ma nîya lerzêne. Hard lewîne. Vatêne Duzgin Babay top esto. Ya payîz, asma payîja wertî, ya kî asma gulane. Usar ra tepîya asma gulane. Tayê ez Esketê Çelî vanê, Duzgin Baba de. Ez nîş uza, tabî, eyvallah. Di hîrê rey şû tabî, hîrê çor rey. Ama o esket nîşû yanî. Î virêno ma qesey kerdêne, vatêne ma some uza de. Mesela rahmetli Ali Efendi uza de cem gureto, Ali Makli cem gureto. Tabii. Nîzomon îşte Kalmem ra filan mordem amo cem gureto, tabî namê şû mi vîr ra. Ya. Pî öyle vajî. Ha, Baba Sey Bertal, Allah rahmet eylesin. Eyvallah. Vatêne amê qirban kerdê. Belkî jü roze de desek qurban uza sare birîya. Yanî vatena yîne van tabî. Pulê Top serê Esketê Çelî ra ke tîk sonê, î rayverê ma, mekanê ho cenet bo, rahmet şêro Mem Îsmaîl, şêro ke ey qesey kerdêne, ho şîne uza cem guretêne tabî. Vake ma ke şîyêne o Pulê Top, o ververê Esketê Çelî vejîne ser, şîne ser, vake boa barîk ra sarê ma dönmîş bîne, ma cêrêne ra, ma nêşîne. Kes kolay kolay cor nêşîne. Ya. Ay bî öyle vajî. Yanî hên bî. Tabî o zaman, o zaman ra ve na zaman, nika kes nêsono Duzgin Babay ser cem nêceno. Roza bazare vanê some. Na zamanê ma de. Tayê babay vanê some roza bazare. Vanê some esket, ala se kenê, Heq ra xêr. Na to rê vajî. Şîyane, tabî ho rê Haq nîyetê her kes qewul kero, ma xatirê nîyetê yîne de. Allah Allah, Allah Allah. Tabî saygıyê mi, hurmetê mi esto. Birayê ho rê naye vajî. Îster Duzgin Baba bo, îster Kures bo, Ağuçan bo. Baba Mansur bo, çi beno bo. Baba Mansur bo, bol pîl bo, kotî beno bibo. Zerrê to de bibo. Kata sona qelbê ho ra meveze. Kam se vano vazo. Baba, wextê ma tenê kêm mend, von, îtîqat tenê bîyo kêmî. Cemevî de, dergahu de îtîqat değiş kerdo, raye değiş kerda. Îşte, îqrar çin o. Îşte ez misata bîne çato. Rizaletên çin a. Nêzon ke se vajî yanî, lê to de yanî ta. Misata bîne çato rê na ew qesey kerd mi vake ke Almanya de sama sonê ma ta izlemiş keme. Amerika de sama sonê ma îta izlemiş keme. Ya. Çayê? Îbabet, îbabetê Haq o, her ca îbabet jû yo. Aye rê diyeceğim çin o. Fakat ma gelenek, görenegê ma Dêsim de, kulturê ma, gelenegê ma, görenegê ma, no ke vînd nîbo daha daha biyarê meyda, daha daha rind o. Doğru vano. Ez nika na tamur kon destê ho, nêzonon ke tamur kî bezîn doğrusu. Bawan Îsmaîl nîya tingirnenê verende. Hên bî yanî. He ya. Hên bî ama lê yîne de milaket bî. He. Nika, wayirê dîno hazir nazir. Nika ez van ya Kures, ya kardeşim. Ez van ya Kures, van ya Elî Kuy, ya ma Haq kî zerre zoneno. Yanî hewkê qelbê ma zoneno, bila ma haram nîyordo. Ma zemê dercîranê ho nîkerdo. Ma îqrar îmanê ho ra poşta ho nîçarna. Ma dîn îmanê ho ra rî ho nêçarno. Yanî kîvra kewra o, misayîv misayîv o, vîjdan vîjdan o, merhemet merhemet o, bereket bereket o. Raa her çî ayrı ayrı ya. Kam se vano vazo, naye de qey yanî ez qatılmîşê keş nîvon. Çayê? Hata qelbê to nêerzo, qelbê mi nêerzo, ez ewro roze con. Tabî, roze ya. Heq qebul kero, Xizir qebul kero. Qelbê mi, xo rê mi veydo Xizir, ma Xizir bê comerdiye ometa xo rê. Nuxra ma ke heşîna pê. Kotî ya? Na zimustu ke bî vane Xizirê serê ko gêriso. Usar vane Xizirê serê kelek û gemî yo. Az uza ma rê homete rê pêro ço berdîye. Allah Allah, Allah Allah. Çaye? Sade Almanya de Xizir çin o ke. Amerîka de çin o ke. Xizir her ca ro. Xizir nê ke tenge der ê, Xizirê her kesî yo. Yeter ke qelbê ho ra meveze, qelbê ho ra meveze. Uca de hawara dêm dîyo. Jû Ehlî Beyt werdene mi vazo ya Xizir. A uca ke ho ra ema hard bir tüme bikerê. Gelo fikirê bana ya. Estağfurullah. Uca yere gelmez. Wexto verên de bîyêne? Ama bî ya, bî. Vallahi bî. Bî ya. Virende Xizir bî, virende Duzgin bî, Kures bî, Munzur Baba bî. Ana Fatma bîye, Jele bîye, Bugere bîye, Askare bîye. Bira, bî. Aşikar bî. Derveş Cemal bî, Sarı Saltuk bî, Avçan bî, Qelqeru bî. Ma ke virende nika bî, jana baba de ya milaket tirkele. Gosune ma de sake ek bî. Virende. Ma nika soyê şöyle kemerî düzün, ya bu yok, şöyle kemerî düzün, qelbê ho de kemerî düzün. Bivindame. Eyvallah baba, wextê ma bî kêm. Eyvallah baba, hürmet mi to ra esto. Wextê ma bî kêm, ma rê jû kilamêk vaze, jû kî dua ho bike, yel qom rê, nê ke roze cênê. Înû vaze, ora dime kilam ho ra biqedîme. Nê ke roze cênê, nê ke tenge der ê, nê ke qurbanî kenê. Ya kilm, hîrê çor kilamey, hanî kuyî ser o pêrî. Ya. Bira, tabî, yê ke qurvetîye de, yê ke na çor kosey dîna de, na miletê ma o, xo rê jûyo ke qelbê ho raa Xizir ser o, raa Haq ser o, Haq ci rê yardimcî bo. Allah Allah. Haq ci rê yardimcî bo. Allah Allah. Haq ci rê yardimcî bo. Cêbê ho bereket bo, raşana ho, fetelîyayîsê ho weşîye bo. Ewlado xêr ci do, milko xêr ci do. Xêr ci do, raa xêr ci do. Haram ma ra dûr bero, cism calatê ma ra dûr bero. Neheqîk ma ra dûr bero. Neheq ma ra dûr bero. Her çî eve destê Heq, eve xêra Heq. Gorê milet, Heq miletî rê bêro comerdîye, jûyo ke raa Heq kemere erzeno ci, Heq ci rê bêro comerdîye, qelb hîra kero, biçarno raa Heq, ma dîyecegê ma çin o ke. Eyvallah, eyvallah, eyvallah baba. Cayê to berz o ver hawa wo. Yetkin Duzginê vatê wayirê ma o. Asma Xizir ya, herkes fetelîyo. Ya Rab, cemedîye ma werte de bêwayir meverde. Rabbî sata teke. Zalimê welatî pasayê, vêsebire koto zilm meremete. Hîrê sew hîrê roj firne qizmîs kerde kole dane, vake beze ci tey bivêse. Mubarek kekreşî, konsanê firne. Way, way, way. Weso çever, way, way, kudelan. Eyvallah, hürmet lo. Ma Dêrsim de Bawa Usên de qesey kerd, Bawa Usên, Heqa ra Heqî, îtîqatê ra verên de bas kerd. Nê ke ma sêr kenê, nê ke diaspora der ê, nê ke tenge der ê, nê ke yetîm ê, nê ke pêrune rê selam hurmet to rusnon. Jumîn ra Xizir bê, qomê ma von. Qeter qeterlenme.